Babaire baine empango, baine emihoro. Emigorora yoona naakuura nyowe ndi muriraanwa. Nyamukazi orugiriireho akambayaaya yaamanywa nka Joseline Nahwera, omutuura mugyenzi waabo barikugira ngu ababeereire ekicwero obwo arikutiinisiriza kwita nyinazaara w'emyaka kinaana. Okiza kumugamba ayenda ngu akuteere akwite, mbwenu naaninsaba ngu gavumenti otuyambe aha kintu ky'omugorora. Omugorora gwaba omugorora, hati nooreeba ku aremirwe itwe baruraana yaatandika nyinazaara kwiba ebya nyinazaara. Abatuura nibagira ngu Joseline akarya amabanja gaamukira kandi aba banka bakamukoma kandi ku yaabaire yaamara ameezi abiri omu kihome iba yaafa kandi obwahati atarikire nyinazaara n'abandi ba famire ngu bakaba bataine kuziika omushaija we mpaka arugire omu kihome. Akarya amabanja gaamukira gaamuta n'omu kihome twamwemerera reero byarema twaza kuza aha kibanja yaayanga iba yaahika aha kuyeita na hati ariyo naatuganzya naatuteganisa. Iba ku yaayeitsire Hati naabuuza abataka ngu bo bakaziika iba nka ki? Imagine ohurira kushanga abantu bakuyambire baziikire omuntu waawe ahu okubaire noobasiima okaija noobinga omukaikuru omu nju. Hati areetsire kanyama naatuura omu nju nyimwazyo abaire nayenda kwita omukaikuru. Nk'omuntu mukuru kandi omucondooza, naagyezaho kuhika Kanyama. Kanyama naamuhika yantebeza ebye. Angize ngu we naakorera Sudan kandi ebi mbi amanyiire kukora. Hati naanye ngira nti, Eh, ka twagwegye. Mebo Baterwa ow'emyaka kinaana orikufa n'omukaamwana naagira ngu omutabani akafa biguru bya mpisi kandi ngu akaguza ekibanja kushashura amabanja g'omukaamwana hamwe n'omutabani kwonka obwahati omukaamwana ku arugire omu kihome yaamubeera akabaare omu nkaito. Mbwenu hati nyimwabazyo akabaireho nyimwabazyo empango n'omuhoro kandi obwe na mutabani wangye arikufa nabwo akaba ainemu munyaanya, munyaanya ku yaaherize kufa yaaguruka yaagyenda. Omuhwezi wa rdc aba disiturikiti ya Sheema, Sam Orikunda Evidence abiteiremu enkaito mpaka omu kyaro kya Karuhama okureeba Joseline Natuhwera oburiziigura obutembero. Aine ahi ishezaara yaagizire ki? Yaamutsigiire. Mbwenu nituza kurondamu paati egyo aha itaka eryo, ayombekeho ki? Then aruge omu nju y'omukaikuru. Hoona Josephine naagira ngu obwire obu yaamazire omu kihome tihaine waamukuratsire kumureeba kandi amakuru g'okufa kwa iba gamanyire yaaheza kuruga omu kihome. Twahikire omu famire omu, ku naabaire ndi aho naayokire omushaija orikwetwa Barigye, yaija yanshanga aha, yangira ati aba famire bantuma, ati naatumwa muramu waawe Engineer Sezi na na Sozaara nawe yaamugamba eiziina naamumanya, ni ishento w'eibanye. Yangira ati hati okweshootinga oku baine, Nibenda bakuhereze akashaho k'obuhunga kiro ataano na miriyoni emwe, reero ekibanza okirugyeho nainga okibare ngu barakashwereiremu ondiijo mukazi. Sam Orikunda aragire Joseline kuruga omu nju ya nyinazaara ngu aze kwombeka eye kandi ku atagaruka omu kibanja ekyaguziibwe. Gashakwa Michael Atwakiire. Kwonka mwayenda protocol.